Di-sadwn ac mae Nicky a Chris yn mynd I Gynolfan Hamlen Pantglas. Gynolfan Hamlen Pantglas. Tennis, hoci, dansio, rygbi, pêl-droed, judo, nofio. Beth wyt ti'n eisiau wneud, Nicky? Med Chris. Dwi dim yn siŵr, Nicky. Na fi, med Chris. Wel, beth yn fynd i'r caffi, Nicky? Ac mae dau yn mynd i'r caffi yn y Gynolfan Hamlen. Mae'n ddau ffrind trwy arall I Gynolfan Hamlen. Blwyddyn heddiw. Oi a dost, ffab bob a dost, burger a sglodion, bysgodyn a sglodion. Bwyd dda, Nicky. Wyt ti'n eisiau bwyd medd Chris? Nac ydyw, ddim yn chwarae Nicky. O gorau, ond dwi'n eisiau diod oer medd Chris. Ac mae Nicky yn Chris I mynd i'r menu i'r caffe. Yn y caffe mae Nicky a Chris yn eistedd wrth yn balcony. Beth rydych chi eisiau i'r hyfed medd ffrwg? Oren I fi Nicky a coke please medd Chris. Diolch ffrwg. Ac mae dau ffrind yn hyfed a gwylio gem hoci. Ydy Chris yn hoffi chwarae pêl-droed, Jo? Nag ydyw, mae'n Chris dwi ddim yn hoffi chwarae pêl-droed achos mae'n sbwriel. Beth mae Nicky yn gwisgo ffion? Mae Nicky yn gwisgo siwmper gwyrdd a Chris T. Beth mae Nicky yn eisiau? Mae Nicky yn eisiau oren. Fion, beth mae Chris yn hoffi yn y Gynolfan Hamlen? Mae Chris yn hoffi gem hoci yn y Gynolfan Hamlen. Wyt ti'n hoffi pa glwb, Jocelyn? Ydw dwi'n hoffi pa glwb achos mae'n gwych. Ble mae Nicky yn y tudalen 1, Jo? What's the question again? Ble mae Nicky yn y tudalen 1? Mae Nicky yn Gynolfan Hamlen Pantglas. Ble mae Nicky yn tudalen 3? Jocelyn. Mae Nicky yn balcony. Ble mae Nicky yn tudalen 2? Fion. Mae Nicky yn caffi Hamlen. Okay. Beth ydy'r awdur? Beth ydy'r awdur? Jocelyn? Beth ydy'r awdur? Mae ydy'r acen.
Da iawn. Diolch yn fawr.